melibatkan wakil wali kota Surabaya dan wakil wali kota Surabaya berharap agar pembangunan jalan ini segera selesai dan tidak diundur-undur lagi. Dan kabar baik untuk para pengguna jalan bahwa akses jalan di Jalan Wonokromo ini sudah mulai dibuka untuk proyek pembangunan jalan belum sepenuhnya selesai. Dan untuk penjelasan yang lebih jelasnya nanti bisa kita tanyakan kepada narasumber yang terkait. Bagaimana tanggapan Anda tentang pembukaan akses jalan ini padahal perbaikan jalan belum selesai, dan apa harapannya untuk proyek perbaikan jalan ini? Menurut saya pembukaan jalan ini walaupun belum selesai direnovasi cukup masuk akal, karena kan ini salah satu jalan utama bagi pengguna jalan. Walaupun aja jalan ganggang itu kan sempit ya, jadi menyulitkan pengguna jalan. Maka dari itu sangat masuk akal sekali kalau ini tidak dilakukan. Dan harapan saya itu semoga proyek ini cepat selesai agar pengguna jalan bisa menggunakan jalannya dengan aman dan nyaman. Bagaimana tanggapan Anda tentang pembukaan akses jalan ini padahal perbaikan jalan belum selesai, dan apa harapannya untuk proyek perbaikan jalan? Menurut saya, adanya perbaikan jalan yang selesai ini menimbulkan resiko tidak amannya bagi para pengendara kan. Terus harapannya buat para pekerja supaya bisa lebih meningkatkan kinerja lagi agar proyek ini bisa selesai segera mungkin. Proyek perbaikan jalan ini sudah mulai membuka akses meskipun proyek ini belum sepenuhnya selesai dan ini menimbulkan ketidaknyamanan bagi para pengguna jalan. Dan para pengguna jalan juga warga setempat berharap agar proyek pembangunan ini segera selesai dan tidak diundur lagi agar pengguna jalan dapat